Si tenés problemas en la mandíbula, si tenés bruxismo al dormir, te recomiendo que hagas esta práctica unos minutos antes de acostarte por la noche. Siempre relajando la lengua, la boca, los labios mientras mueves las piernas, mientras expandís el suelo pélvico y la zona lumbar. Respira profundo cuando abrís los brazos al cielo y exhala al momento de hacer la torsión. Vuelve inhalando, seguí relajando tus ojos, tu rostro. Exhala para tu torsión y prepárate para el descanso.